Hola Fantoques, a continuación os voy a enseñar qué es un fidget-toy. Significa juguete inquieto. Los fidget-toys son juguetes para aliviar el estrés, la ansiedad y los usan los niños autistas. Aquí hay algunos tipos. Pulpo reversible, stress ball, pop cube, beans, cubo laberinto, infinity cube, mochis, spinner, pad, bola arcoiris, simple dimple, monkey noodle, marble mesh, snake Rubik, último pop-it. Aquí tenéis una lista de reproducción donde explico qué es cada uno.